cerekwa nikibona ikibarirwa naco ni icumva. Duhagarare bwuma ntidusubire mu ntwaro y'umugambi umwe rudeni. Rero umugani w'inshungu ya demokarasi nyakwigendera Melchior Ndadaye ati n'abagwanya demokarasi barayikeneye. Abo bita abadede nabo nyene basa n'abaguswe, ntibahereza y'umutwe. Twese hamwe haguruke tuhabuze ico twagwaniye, na cane cane kuva Ndadaye agandagura. Hariho abantu bavuga yuko kurwanya leta biragoye, kurwanya igihugu biragoye. Ntitugwanye igihugu, ntitugwanya leta, turiko turwana n'amabandi yafashe igihugu aracicarira, hanyuma apre atubwira ngo sirikire iya pluriya na bana. Ntibishobora kubyemera. Amabandi rero si igihugu, amabandi si igihugu. Amabandi umuntu arahaguruka akayagwanya gushikaho ayasenyura. CNDD-FDD bishobora kutunanira, ntibugire na hesitation. Nta nguvu CNDD-FDD yarusha abazungu baragiye. Nta nguvu CNDD-FDD yarusha abamobutu baragiye. CNDD-FDD uyu munsi tazi na yone ayipiraja. CNDD-FDD mubona muyitinyiriye, ubwoba mufise nizo nguvu zayo. Umunsi ubwoba buzoduheramo. CNDD-FDD bizorarigiye. Ndasubiye kubaramutsa. Ubusuma bw'amatora bwaraye bubaye ngo n'umunuko. Bamwe mu banyagihugu bashikiriza ko abategetsi bakomoka muri CNDD-FDD ngo baravye wogira ngo ni incabwenge, ngo ariko abanyagihugu navyo bababonamwo. Abo banyagihugu bavuga ko iyo baba bafise ubwenge ngo ntibari gufata ngo bononere amafaranga y'igihugu mu kintu batabona uko bocita ngo n'amatora, ngo bari gutuma batangaza ko bashaka kwigumira ku butegetsi batiriwe barabicisha mu kintu kiraho caraye kibaye kuri uyu wa gatanu ruheshi 2025. Iyi nkuru tuyibaze ni Netenansi Mutoni. Abanyagihugu bavuga ko umugambwe CNDD-FDD w'ivyo amatora ushiramwe n'ubujuju. Abanyagihugu twaganiriye bamenyesha ko ibyabaye byabibukije aho umukuru w'igihugu ngo yegeze gushikiriza ko abantu biga amashure maremare baheza bakaba ibijuju, ngo niho bagitahura ko umukuru w'igihugu yabivuze yabibonye neza. Uyu munyagihugu arabivuga ari kwijwi ryiwe ryahinduwe. Mwiriwe iby'amatora byabaye akamuna kabisa, byabaye umunuko, byaba umunuko kweli, byaba umunuko ntawe uronka n'ingene bisigura. Barivye barashiramo n'ubujuju, ubujuju budasanzwe kabisa. Ico binyibutsa umukuru w'igihugu ariko aravuga ko abantu biga amashuri maremare baheza bakaba ibijuju, kumbe yari yavyibonye ko kabisa. Arabibona ko n'abagenzi biwe abari gutwara umugambi arabibona ko umugambi CNDD-FDD, arabibona kandi no kuri aba batipe bo muri seni. Eko ubaravyomenga n'incabwenge mugabo n'ukuri n'ibijuju kweli. Abanyagihugu babandanye bavuga ko nabo bakiri abana ngo bashatse kwiba mu nkono ngo babikora ku buryo abavyeyi babo batabimenya mu kwiba dukeyi. Indongozi zikomoka muri CNDD-FDD zaraye zikoze ubusuma mu matora ngo nta bwenge bashizemwo. Iyo babushiramwo ngo ntibari kononera amafaranga y'igihugu mu kintu kitari amatora caraye kibaye kuri uyu wa gatanu ruheshi 2025. Kuko reka twibuke gatoya tukiri abana benshi
tukikora mu dukono turi mu nzu tukiba nimba ari indagara mbisi batora dukeye ukayeyenje kugira ngo abone nawe dukuye none bijya bagize n'umwana muri gardienne ntabyo ushobora gukora bijya ni ibintu by'ubucucu nyene bagize nyine by'ubucucu byo kundi rwego ikindi naco uravye aba Prosper na Rwamiye uravye aba bari Viryano uravye aba Evariste Ndayishimiye ubabona mu makositime bashize kuwomenga kari abantu kiso très intelligent desire duwe mugabo nasanze vya mbere bibaho kuko dushobora gufata nimba bari bagombye kwimentena ku butegetsi kwiyeteraniza ku butegetsi niba hari gufata bagashiramo ibintu bagafata by'amamiliyaradi numvise arenga amamiliyaradi arenga 28 bakazana mu kintu kiri mu maskarade kujya kuntu bari gupfuma bavuga bati ko bimeze uko twebwe turategeka tukaganza ko twumva tukeneye gutwara imyaka yose twebwe turiteranije nta muntu azoza kuturwanya mukabo vrema bakaca bafata ikintu nka kijya bakagereza kamera nganuko amera bononye abakoreshejwe mu kwiba amatora yo kuri uyu wa gatanu ruheshi 2025 ngo barajunje abanyagihugu bakabaza igituma bumva ubwoba muri bo kandi bakoze ivyo batumwe bakavyemera ubuvumwa na benshi ngo aratinda gatota abanyagihugu ngo baravuma abaraye bakoze ivyo bintu abo twaganiriye basaba abanyagihugu bose bikangure baje hamwe bagira urunani rw'intameno rero iki kiriko kirantangaza uyu munsi nuko abantu bakoreshejwe muri ivyo bintu bose baravye barajunje bafise ubwoba yego data kubimera ibyo gutangaza ko batsinze 100% none ubwo ko uri kuva hehe rero nagomba mvuge ni d'abord opposition ni hagarishikamye burya urugamba rugeze ahantu rukomera rugiye kurangira guhera uyu munsi nyene opposition ihaguruke ikore ibyo mu bintu byo kwicara ngo tuzosubira guhaguruka amatora ageze nimba babafunga mugabo babone bati bana ibintu byagize byahinduye imirisho ikindi cyemvuga abanyagihugu nukuri nagomba mbwire ibigiye gukurikirana akamuna kuko ubwa mbere na mbere hoho ni bakunze twabonye ko ari bakunze kandi kubera ko ari bakunze je nagumye mbona burya uvumwa na benshi ugatota ugerageje kumviriza imyidogo iri mu banyagihugu irarenze nico gituma mbere mwajembe nditeguye kubona abantu benshi tuzobona muri iki gihe agenda n'impuzu bazita kuko abanyagihugu n'ukuri baravuma ugasanga umwana muto yakoreshejwe muri ivyo bintu aravumwa ugasanga ukuze yakoreshejwe muri ivyo bintu aravumwa kandi ivyo bintu ndabona n'ukuri bigiye gutuma abantu benshi bagenda bakura uduhuzu ni kuvuga abagiye gupayuka kongerekana gupayuka bagiye kuba benshi rero novuga ko kari igihe cya opposition cyo kwikangura cya kabiri baje hamwe bagira unani ntamenwa mu gihe umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo aherutse kubwira abanywanyi ba CNDD-FDD ngo ntihagire uwubahenda ngo nta gihugu cateye imbere gifise imigambwe myinshi kubw'abanyagihugu ngo nubujuju ngo nta bujuju rero buhari buruta ubw'uwo mutware yaraye avuze ivyo ngo kuko yagiye mu ishamba agwanya intwaro y'umugambwe umwe uyu munsi ngo umugambwe arongoye vyawunaniye gutwara ngo ntiwoca uhindukira ngo ubwire abantu ko igihugu gitezwa imbere n'umugambwe umwe abarimu nabo mu bakozi ba leta ngo nibo babayeho mu buzima bubi ariko ngo nibo baraye bakoreshejwe amanyanga mu matora abanyagihugu bagasigura ko bababazwa n'abo bantu CNDD-FDD mu kuvuga imbere y'abantu ko igihugu kidatangwa ahubwo kigwanirwa
abanyagihugu ngo nibatahure ko CNDD-FDD iriko itangaza ko hakenewe intambara mu gihugu kugira ibintu bihinduke. Bamwe mu banyagihugu bagasaba ko leta tabara yoshika igatsimbatara mu gihugu. Abanyagihugu bose nabo ngo bumve yuko uyu munsi atakindi barindiriye atari uguhaguruka abo nyene kuko ibintu vyayangaye mu gihugu. Kurikira umwe mu banyagihugu baganiriye na radiyo Haguruka. Ikindi naco Reveriyani ati ibihugu vyateye imbere hari umugambi umwe ubucucuke buhagaze ni we yagiye mu ishyamba agiye kurwanya intwaro y'umugambi umwe hama aca yigarukana. Hari ubucucu busumbuko kweri ndemeye bimwe yavuga ko amashuri yize ataca ariko aramufasha. Nibyo vrema nibyo nta na sosiyete yifitiye nta n'iki, ahubwo yarakwiye kumanza gusubira guhera mu wa mbere. Wowe nyine yagiye kurwanya intwaro y'umugambi umwe mugabo après 20 ariko arakora kubera abonye byamunaniye byamuburiye ibyo bariko barafuka byase imyidogo umunyagihugu ari imyidogo bamaze kubona ko badakundwa baca bagarukana cya kintu cyamo cyo kuvuga icyumviro cyo kudahukana umugambi umwe. Nta bujuje wose mu gupfa kandi avuga ko aricyo yagiye mu ishyamba agiye kurwanya. Nyatari kabisa byabacanze kweri, ariko nitureme kuko ibi bintu bifise igihe gito. Ikibabaje ni urwaruka ruriko rubitwarwamo rukabyisukamo atari ibyo ruzi. Ikindi naco ndababazwa n'aba barimu. Ni ukuri nimba dufise abantu bagoye ba mbere mu Burundi n'abarimu. Abarimu babayeho ku madeni, bo nyene barabikubwira ko babayeho ku madeni, agashara baronka ukwezi guhera bageze mu madeni asumba kakandi. Mugabo bakemera bagateshwa ubuntu, niho bakoreshejwe amanyanga hanini. Ni ukuri mugende mu ndabirizi mbonera kuri CNDD-FDD usanga kenshi ari abantu w'imbano babayeho gute. Ni ukuri ubaravye biraboneka ko bafise ubuzima bubi, mugabo nyatari kabisa. Rero ukuri mugabo CNDD-FDD bamuri kuravuga ati igihugu n'igitabo kiragwanirwa. Wonyene ubu uriko urahamagarira abantu kuja kurwana kugira ngo barabe ko bagikura mu minwe CNDD-FDD. Rero CNDD-FDD kirota intambara, ikiyo ntambara ibe ni kuko bavuga ati n'igitabo kiragwanirwa, bisigura ko bazocakwa n'uzo bazanye umuheto n'uzo bakoresheje umuheto. Po nyene ni kuvuga yo nyene iradeklara intambara. Rero cenda amakara leta itabara, dukeneye leta itabara yinjira mu gihugu. Abanyagihugu bose uyu munsi nibabone ko ata kindi kintu turindiriye, nibabone ko ata yindi filimi barindiriye. Bonyene bahaguruke twikure umwasi ku gitosi kuko ndabona ibintu byangaye. Imigwi ijejwe amatora mu makomine hamwe n'iyijejwe amatora mu ntara kuri uyu wa kabiri igenekerezo ry'icumi ruheshi 2025 yatangaje ibiharuro vy'imfatakibanza vy'ivyavuye mu matora. Abenshi bavuga ko atari amatora iyo kuri uyu wa gatanu ruheshi 2025. Abitoje bose bakaba bari batumwe ko igihe c'isaha 10 z'umuhingamo. Abitoje mu bahanuzi b'amakomine batondeye ku biro vy'imigwi ijejwe amatora mu makomine. Abitoje mu bashinga amateka nabo batonze ku biro vy'imigwi ijejwe amatora mu ntara. Ibiharuro mfatakibanza vyatangajwe bikaba bigaragaza ko umugambwe CNDD-FDD usa n'uwutigeze uhiganwa muri ayo matora. Uturere twovuga mu ntara ya Bujumbura
mu bahanuzi b'amakomine intebe 272 ku 275 nizo umugambwe CNDD FDD ufise. Nukuvuga ko mu makomine 11 agize intara ya Bujumbura muri 10 umugambwe CNDD FDD ufise intebe zose uko ari 25, muri Mukaza akaba ariho ufise intebe 22, zibiri zahawe umugambwe Iprona, imwe nayo ihabwa umugambwe SNL. Mu ntara ya Burunga umugambwe CNDD FDD mu bajenama b'amakomine ufise intebe 174 ku ntebe 176, umugambwe Iprona ufise imwe n'umugambwe SNL wahawe intebe imwe. Mu ntara ya Butanyerera umugambwe CNDD FDD mu bajenama b'amakomine wihaye amajwi 99 kw'ijana. Intebe zose z'abajenama b'amakomine agize Butanyerera niza CNDD FDD. Mu buhinga bw'ivyuma babanza batumirira amate, inyuma y'akaruhuko gato duce tubandanye n'ayandi twabateguriye. Bato batari gito, turi urwaruka rw'Uburundi, turi bato bazira kuba igito, kwiyibagiza umubabaro w'igihugu, impuntu y'abavyeyi bahekurwa buri munsi, ibiziga bikazimanganywa, ngo abana b'u Burundi ntibahambwe mu iteka n'urukundo rw'umuryango wabo. Turi abana b'u Burundi bagendera iryapfunditswe n'intwari, ibanga ryabangiwe ingata, risaba ishaka n'ubuhizi ku murundi wese, kwikomeza no gukomeza abandi mu rugamba rwo kubohora icatuvyaye, guhoza abavyeyi no guhumuriza abarundi. Turi abana b'u Burundi, inkingi zitanyiganyizwa n'umuyaga, zigaca kure ba bambone n'abanjana n'ibije, ba mahoro yanje azira amahoro ya bose, bibagira vuba amarushwa y'abarundi, igitutsi co kubura ico wiha n'icuha umugenzi, kubera ejo heza hakiboshwe n'abansumirinda. Turi ubwoko bw'abarundi buzirana na bakaryanisha miryango, bama banyotewe amaraso y'abavukana. Dukomoka kuri Nseruka Rukamvye yatsinze Rumariza agatsindira n'ukwikukira. Ubu naho tukaba duhanganye n'inkona ngo tuziteshe gutoteza, kwica no kwangaza abarundi. Turi urwaruka rwamarugavye rufise ku muzirikanyi iragi ry'abatwiguze, rwamize akabuye k'intare, rwiyemeza kwita ku rutare ngo rushayure igihugu cacu, mazi neza kuri bose itsimbatare. Abarundi barangwe ukuri, ubuntu n'ubutwari. Icese gisomwe na Inabeza. Abanyagihugu bakoresha ibarabara rikuru inomero 13 Cankuzo Gahumo bagizwe n'abadandaza hamwe n'abiyunguruza basaba ko iryo barabara risanzwe rihuza Uburundi na Tanzania ryokorwa neza rigashigwamwo ikaburimbi. Abo banyagihugu bashikiriza ko muri kino gihe ryuzuyemwo ibinogo bigatuma bene imodoka batinya ko ingendeshwa zabo zononekara. Abatimvye bakazihacisha nabo ibiciro kubidandazwa canke kubiyunguruza bica biduzwa ku rugero rwo hejuru. Ibijanye n'iyo nonekara ry'iryo barabara biremezwa na buramatari w'intara ya Cankuzo, aho asigura ko bariko baradodora kugira leta igire ico ikoze kuko abanyagihugu bananiwe. Bamwe mu banyagihugu bo muri ico gice c'intara nshasha ya Buhumuza babona ko mu myaka 20 intwaro ikomoka ku mugambwe CNDD FDD imaze ku butegetsi ataco yigeze ibamarira ngo ikwiye kubavako. Inkuru na Aline Munezero.
iryo barabara rikuru nimero 3 Cankuzo Gahumo riva ku mugwa mukuru w'intara ya Cankuzo rigaca muri komine ya Mishiha imbere yo kubandanya mu gihugu kibanyi ca Tanzania. Abanyagihugu bakoresha iryo barabara bagizwe n'abadandaza hamwe n'abiyunguruza bashikiriza ko hari haheze imyaka 2 risanuwe aho ryashizwemwo amabuye y'urucekeri gusa. Buke buke iryo barabara ryabandanije ryimburuka muri kino gihe rikaba ryuzuyemwo ibinogo bigatuma bene imodoka batinya ko ingendeshwa zabo zononekara. Bamwe mu banyagihugu bahaye amakuru radio haguruka ariko batashimye kuvugira kuri mikro zacu basigura ko abafise imodoka batimbye bakazicishaho baca baduza ibiciro ku rugero rwo hejuru ku bidandazwa canke kubiyunguruza. Ku bw'ayo masoko yacu kuva ku mugwa mukuru w'intara ya Cankuzo kuja Imishiha ngo hahora hariho amafaranga 10,000 mu myaka 2 iheze ariko ubu ngo bahatangira 200,000. Vyongeye ibidandazwa vyinjira bivuye muri Tanzania ngo byaragabanutse kuko hasigaye haca imodoka nkeya. Bene imodoka bavuga ko iryo barabara ryonona ivyuma bitari bike vy'izo modoka mu gihe kugura ibyo gusubiriza bibavuna cane kuko bizimvye. Abo banyagihugu bakoresha ibarabara rikuru nimero 3 Cankuzo Gahumo bagizwe n'abadandaza hamwe n'abiyunguruza bagasaba ko ryokorwa neza igashigwamwo ikaburimbi. Ibijanye niyo nonekara ry'iryo barabara biremezwa na buramatari w'intara ya Cankuzo ahasigura ko bariko baradodora kugira leta igira icikoze kuko abanyagihugu bananiwe. Ku majwi dukesha Radio Indundi Culture buramatari w'intara ya Cankuzo Boniface Banyiyeza ko avuga ko hakozwe ivyigwa vyinshi banahabwa n'imihango kw'iryo barabara rigiye gukorwa ariko ngo vyahereye mu majambo. Gishiko uyu munsi amabarabara yose ya Cankuzo amabarabara adashoboka ubona aho inguvu z'abene igihugu birageze gukora gute mukaba mubona ko uyu mwaka twagiriye amahirwe haragwa imvura nyinshi cyane ivyo bakora byose basanga inguvu zabaye imfa gusa bice bisaba ko sababu ushigikiza mu iterambere abacanke leta ibishoboye kugira ngo irabe ko yogira icikoze kugira ngo amabarabara mwamwe arengane ariko tukashima ko ayirube rimwe yahoriza kudufasha ubu tubabaje bavuga ati kibazo twagize cyo kutaronka ibitaro ariko masizeye ko umwanya n'umwanya ibitaro bibonetse bose bagaruka kugira badufashe bacishe imashine hanyuma habe hararengana. Nimero 13 Cankuzo Gahumo imaze gukora amayetide keshi mbere bakaza bakanatumenyesha ko bagira ritangure inzego nkuru z'igihugu zikaza zikabivuga ku mugaragaro ariko mu nyuma y'hegarara ntaho hazi turamenya imvo mugabo tuvyakira uko biri tukaba twizeye tuti leta n'umuvyeyi wa twese ntashobora kwemera ko Cankuzo ziguma mu bivyondo tuma tumerera uko tubayeho. Bamwe mu banyagihugu bo muri ico gice c'intara shasha ya Buhumuza babona ko mu myaka 20 intwaro ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD imaze ku butegetsi ataco yigeze ibamarira bikwiye kubavako. Abanywanyi batari bake baridogera ishiramwe limitere ko ribandanya ribakata amafaranga y'ikori mu gihe 2,400 basabwa bamaze kuyariha. Hari abavuga ko bageze mu 10,000 bakatwa. Rero ngo nibatahura igituma limitere iguma ibakata amayinite. Umunyagihugu umwe twavuganye atashimye ko ijwi ryiwe rikoreshwa amenyesha ko ejo yashize muri ngendanwa yiwe amayinite 1,000 agira telefone umuntu vyihuta ariko ngo yapfuye kumushikira limitere ica iyakuramwo 500 baca bamurongekira ubutumwa buvuga ko bamukase ayikori ry'umwaka. Aho rero 2,400 y'ikori asabwa yari yarahejeje kuyariha kera. Muri limitere bamenyesha ko atayandi mainite bakata umaze kuriha yose ahubwo ko abariko barakatwa kandi barahejeje kuriha bohamagara ku nomero itariha 100 kugira ngo babimenyeshe hanyuma ikibazo cabo kitoregwe umuti. Bamwe n'abandi bavuga ko ivyo abanyagihugu bakorerwa ku ntwaro ya CNDD-FDD birengeye ukwemera. Abanyagihugu ngo hakuguma bemera gukindagwa n'ubutegetsi bwitwa ko bubaserukira ngo bakwiye kubusubiriza.